nangmani phwrwngnai rohorjaknani sanmungo phasalo Muhuripur lahar kasulaikha Baikharo Kusarghat Usuibari Secondary School ni rwngswrwngnairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. Santir Bazar bwkhaksteni Baikhora Kusarghat Usuibari Secondary rwngnogo kaichi class tongphano teacher tongo bebagwi khoroksni. Phainai September talono wngnani thangwi tongo exam. Phiyaba kaisa class ni phano payakho syllabus. Bahai khe exam o achuknai borok, abono twiwi belai uanamao kwlaijak Baikhora Kusarghat Usuibari Secondary rwngnokni joto rwngswrwngnairok. Aboni bagwi nangmani phwrwngnai rohorjaknani sanmungo phasalo Muhuripur lahar kasulaikha Baikhora Kusarghat Usuibari Secondary School ni rwngswrwngnairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. চাই। Total class হচ্ছে 10টা, টিচার আছে চারজন আর উপস্থিত চারজন। ফার্স্ট ঘন্টা পর্যন্ত কোনো ক্লাসে ঠিকঠাক করে হইছে না। শুধু নাম ডাকা, নাম ডাকা, এরা গেছে গা। হ্যাঁ, অন্য টিচারের কি স্যারের আগে নাম রেখেছে। প্রাইমারি স্কুলে টোটাল ক্লাস আছে পাঁচটা, স্যার ম্যাম আছে একজন, সামাল দিতে পারবো? তোমাদের বিদ্যালয়ের নামটা কি? উচ্চবিদ্যালয় হাই স্কুল। সামনের মাসে পরীক্ষা, হাফ ইয়ারলি। দিনও নাই আর পরীক্ষা। পরীক্ষা দিনও নাই। আর কইতাছে 10 দিনে তো দিব, আর 3 দিনে তো কেমনে কেমনে আমরা হরাই স্কুলে তো এতবার যে ভিজিট করতে আইছে, আমরা সব সময় এটা টিচারের সমস্যার কথা কইছি। হ্যাঁ, হুম করে সবাই গেছে, কেউ কিছু কইছে না। টিচার লাগবো, কাল সোমবারের মধ্যে আমরা টিচার লাগবো। Nangmani phwrwngnai rohorjaknani sanmungo lahar kasulaimani yagulobo buphuru borokni rwngnogo sogwinai nangmani phwrwngnai. Abono twiwi uanama de kwbangmao kwlaijak Kusarghat Usuibari Secondary School ni joto rwngswrwngnairok. Bureau Report, Chini Khorang.